ndakeseri kwasinzira oyo vipi ni hadi Umugore warakaze wa mvungu kani ngorane madame yewe ngo ntakaya madame aje warakaze gose ujya ndamu sani ntebe umusitsi yicare amakuru y'ibisire abashitsi nabo meza mutanire yicare namero kacere karibu cyane Oh my esha amakuru y'ibisire wewe ndaho were ko pahurongore ega wewe pahurongore ntukivamo nene ubutumwa ubona ko bwabo ndabona ni hata ariko umego nicaye mu nzi ngo ngaha na okay wicare ngaha yo urabizo bishasha basha none hajya nje gutora za nimero nagusaba zawa mudemu jamudemu ma jamudemu kweli nasanze atagasa si nimero zose agafana nuko kazi niyo bundi ko ndaza kutanga wewe nako ndakugwaye inda oya kari uyaka nibi ashaka ari maradidora paresu turatwara nukuvuga mbe naringeze hehe ambwiye ati waramubwiye za nimero rero ndabizi ko udatangwa oya nene nene ubizi wewe jya nimero ndaza kwiga emu Nana rero ya mashi jamaji banza muhore aho nta bindi navyo bakobwa bose nta bindi atari wakagabo nimbura kagabo waje uva hehe wewe ku mugabo wanje zumubwira ibintu by'abakobwa wewe umugabo wanje asigara muri hehe zibiki wewe chama kumbe waravuga inyuma jewe wa mugabo ndakubwire ikintu kimwe wowe uzombona wewe ahubwo ndamuvuna agiye ndakwangiye wa mugabo we ndakwangiye ko atagera ugira ndakwangiye icyaho nawe nyine aho uzasubire wewe ugakora ngaha muri runo rugo ubonye sinzapfa ngarutse ngaha nagiye gukora byose ngutanga kakagabo madame ayo bamundire ntangiri umugore nawe naritahe aje kubuwana ndamusanze